ونعوذ بالله من شرورنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله عدد كل ذرة ألف مرة لا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد. Yang sama-sama ulun muliakan, ulun hormati para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus guru kita sahibul wilayah di sini, dan wabil khusus kanda guru kita Guru Mahyudin Nuri, guru-guru ustaz-ustaz yang lain yang kada kawa ulun sebutkan satu persatu nama-nama beliau, namun kada mengurangi rasa hormat dan takzim ulun lawan buhan-buhan sidin-sidin berataan. Yang sama-sama ulun muliakan, ulun menghormati para tokoh masyarakat, para tetua masyarakat, baik itu aparatur pemerintah atau yang mewakili, para bapak-bapak, ibu-ibu, ading-ading, keluarga besar majelis la Masjid Nurul Islam Desa Batung, rahimana wa rahimakumullah wa hadakumullah. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah, karena Allah yang memberi kita taufik hidayahnya, manjangkan umur, mensihatkan badan, memberinya waktu luang, memberinya kesempatan. Dengan itu semua, alhamdulillah wa syukurillah, Allah mengizinkan kita untuk bersama-sama niat i'tikaf sekaligus dalam majelis ilmu ini, majelis ta'lim, majelis ratib ini. Mudah-mudahan Allah senantiasa mengistiqamahkan kita dalam kebaikan-kebaikan. Mudah-mudahan amal-amal ibadah kita ini menjadi sebab Allah ridha lawan kita, Rasulullah cinta lawan kita, sehingga kita selamat dunia dan akhirat. Salawat serta salam selalu kita baca dan kita curahkan, kita limpahkan pada junjungan kita, penghulu kita, baginda Nabi Muhammad SAW, beserta keluarga, sahabat dan pengikut jejak langkah beliau dari dulu hingga sekarang, hingga akhir zaman nanti. Para keluarga sekalian, jamaah rahimana wa rahimakumullah, terlebih dahulu mengucapkan terima kasih pada kanda guru yang mana pada malam hari ini maijinakan ulun empat serta silaturahmi kekeluargaan di sini. Jadi intinya kita niat silaturahmi sekaligus menjunjung perintah Rasulullah untuk bersama-sama dalam menuntut ilmu agama. Namun daripada itu ulun minta maaf, minta ridha lawan pian berataan. Wabil khusus guru-guru yang ada di Batung ini, Kecamatan Piani, Kabupaten Tapin, ada kesalahan, ada kehilapan, dan ulun izin berpandir di sini. Mudah-mudahan ada manfaatnya lawan kita berataan. Guru tadi sudah berkisah, Sidin Mahambari ya jam 4 kurang lebih, ada 4 subuh, 4 kemarian tadi. Alhamdulillah Allah mentakdirkan belum sampai di sini, walaupun tulaknya jam 6 sampai ke rumah Sidin. Kemalina dulu itu deh 20 menit aja. Mulai tayub sampai ke Malina 20 menit. Jadi ujar-ujarnya laju juga aja. Ada laju juga aja, laju benar. Insyaallah Allah mentakdirkan tuh.
Kalau kita berbicara masalah ilmu tauhid, kalau dah sifat 20 aja. Kalau Allah Ta'ala mentakdirkan semua urusan jodoh, rezeki, apa lagi? Umur, seberitaan itu sudah ada catatannya di Lauhil Mahfuz. Dan ini catatannya memang ada. Malam hari ini malam Rabu, masih bulan Dzulhijjah kalau nih. Di malam Rabu ulun ternyata Allah takdirkan bagaimana umpat i'tikaf ini Masjid Nurul Islam yang ada di Betong. Padahal kada kita pikir-pikir beisukan tadi kada kita pikir. Jadi kada ngabar bang lagi. Kada kita pikir di sini ulun sekali pernah lalu itu ginawan sidin juga jirah Kota Baru. Ternyata pada malam hari ini ulun bertamuan lawan pian. Alhamdulillah langsung beli lihatan. Lawan bibiniannya beli lihatan juga. Insyaallah luar biasa. Ya kalau ya Allah Taala mentakdirkan dasar bujur, walaupun caranya bagaimana caranya beda-beda. Allah mentakdirkan kita, tapi nangaran takdir ini pulang kada kala di apa ngarannya tulah diserupai diserubui biasanya tulah atau masanya tu apa ya nang kayak orang nang bahanu dah ada orang nang memaham inya aja punya takdir Allah Taala hendak sembahyang hak amunya Allah Taala mentakdiran kulir dia kulir hak nah kanang kayak itu tuh nang hak kontak tasarubu tuh nang iya nang akhirnya inya bukannya aja nang kuler kah ka majelis nang rajin kayaknya takdirnya juga ini ngarannya nang sabuku tuh itu tetarain kayak itu tuh nya takdirnya juga ujar jadi kena mencari takdir nang kulernya terus itu kalau bahano apalagi tentang menuntut ilmu bahano nih siapa kira namanya si gurunya itu wah aku rancak aja mendengar sudah. Berarti menuntut ilmunya karena guru. Orang kan bedanya menuntut ilmunya karena Allah, lillah. Kan ada perlu lagi yang lain itu. Sama gurunya menyampaikan dengan hak yang bujur dengan bujur. Apa yang disampaikan dalam Al-Quran dan hadis? Ayo. Ya bahanu kita terkadang enggak itu toh muntong. Ini muntong nih bahanu nih. Napa terkadang-kadang kita pandiran gitu tuh layau bahano lah jangankan nang dihigi rumah tetangga macam-macam itu sudahnya disambati bahano ka guru disambati juga punya guru si gini itu jangan ceramah kawasan mengantuk anjir sabuteng udah kena pulang nang disampaikan guru tuh pintaho dua sudah begitu pulang guru kalawasan ceramah disambat mengantuk guru kasatu mata ceramah disambat dua itu mata guru padahal aku hanya sampai seorang pedulian sambat dua guru serius benar disambat dua guru belucu-lucu belucu-lucu terus di masjid apakah itu ceramahan apakah disambat dua kan berita nggak ada cocok kalau bahaya jadi kita ini lawasa satu marga ya Allah kata penuan guru tadi semampu pian Masya Allah Allah ini kita mampu lagi kan tadi bergenangan benar hidup maju benar ditikungan dan deh maju dunia jangan tak bawa umur masalahnya hanya satu anak namanya satu juga namanya mati aja orangnya kayak apa kalau yang buruk para terapak boyok sehari gitu sehari sudah di tadi di turunan halon guru jurun koyok kemana itu sehari mau turun berinjik lawan kelelawar sehari ulun untung hidung berkaca nah lumpak hidung ada salah kelelawar ada seorang lagi juga gitu Masya Allah, ini hiburan ya para keluarga sekalian. Allah sudah mentakdirkan kita untuk berkumpul di masjid ini ya, kan ada istilah kebetulan. Aku nih jadi daripada pasang alih lawan supir.
Jadi berbuat daya kada ada asa ngali Allah sudah mentakdirkan. Allah sudah mentakdirkan untuk berkumpul di sini dasar bujur. Kayak tujuan rezeki itu orang nang di warung dah. Orang nang di warung kalau dia pilihnya tak makan wadai kemuntung sampai ke parut itu rezeki. Ada nang hanya mah ambil wadai untuk, tapi yang punya kada rezeki atau hayang dulu. Kada rezeki kalau. Nah, rezeki nang paling besar, rezeki nang luar biasa, nang perlu kita syukuri adalah Allah memberi taufik hidayah lawan kita ketika kita kawah hadir di majelis taklim, di majelis ilmu. Salah satu jalan untuk jalan memudahkan dalam surga adalah hadirnya di majelis ilmu. Ujar Rasulullah, "Wa man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman, sahalallahu bihi tariqan ila jannah." Siapa yang menempuh jalan untuk mencari ilmu, yaltamisu bihi ilman, ilmu, sahalallahu ta'ala, maka Allah mudahkan lahu baginya bihi tariqan ila jannah, untuk menuju jalannya surga Allah. Kita kada usah gin bepandir berkisah tentang ilmu nang pina tinggi benar. Ada dahulu banula kalau kita tuh mengaji ilmu tasawuf, orang beribadah hendak masuk surga, takutan di api neraka, itu di dalam ilmu tasawuf sudah ikhlas. Orang tuh beribadah, kenapa jadi hendak 4 sembahyang maghrib berjamaah? Aku takutan bila kada sembahyang maghrib 500 tahun dalam api neraka, sawaktu disiksa gara-gara kada sembahyang maghrib bawara ditinggalakan nih. Ini lalu sidin 4 bermaghrib, kenapa? Takutan disiksa dalam api neraka. Toh ikhlaslah, sudah termasuk ikhlas. Lalu kenapa jadi hendak hadir ke majelis taklim? Aku ada mendengar guru ujar dalam hadis, orang yang hadir di majelis taklim itu adalah jalan yang mudah untuk menuju surga. Jadi aku hendak juga ke majelis taklim, hendak menuju surga. Termasuk ikhlas dah, termasuk ikhlas sudah. Tapi ikhlasnya rendah. Dari ulama-ulama. Tapi kita kayak itu toh, beramal ibadah tuh karena hendak surga, karena takutan di neraka, termasuk ikhlas sudah. Memandang fadilat amal nih. Nyebahin ada nung guru-guru tuh, kenapa jangan dikaji fadilat amal aja. Kada ada istilah napa-napa itu lagi jer. Masih bulet aja. Beramal ibadah karena Allah lagi. Kita mulai awal dulu. Kayak ujar guru juga, kalau Bahari mengisahkan orang yang memandang fadilat amal itu kayak orang bersepeda motor nang macet, buta, kada mau hidup, lalu ada pancingan, sepeda motor nang dahulu ada pancingan. Wah ini pindah kada terlihat lagi guru dia pancingannya. Mancing kemarin. Nah anu tuh pindah dedek tuh, nang gugus tak tuh kan dedek. Kan bisa ampun ulun tuh. Bukan nggih. Anu keringat memati kuncinya nih, keringat memati. Genah aja. Maka mai isi ceramah sajam acara bulan Rajab dulu. Bayung keluar, nah keringat mati. Baya dibuka, ada mau disetatar. Pengkakian dulu anak mengujak. Cari kada ada gugus taknya. Kisah di motor tuh. Kembali tadi. Lalu kayak orang nang beisian sepeda motor macet, digustak-gustak kada mau, lalu ada pancingan. Dilih pancingan, cap alih pancingan. Gustak hakon hidup. Nah, ketika hakon hidup itu tuh berjalan sudah sepeda motor sepeda motor kayak apa orang tuh pasti membulikakan pancingan, Ketika orang membulihkan pancingan, maka normal pulang jalannya. Beramal ibadah asal nafsu itu dasar pengulir. Siapakah orangnya? Nangaran nafsu itu pengulir. Siapakah orangnya? Ngaran subuh bangun tuh kulir benar. Tapi karena masing-masing mengarasi nafsu. Ikam bilanya kada sembahyang 500 tahun menempuh neraka. Ayo takutan nafsu.
lalu sembahyang, lalu kaina orang nang sembahyang subuh maka akan mendapatkan fadilat-fadilat ini macam-macam, kita kaji ini tuh. Lalu kaina rajin. Nah, ketika sudah rajin itu Allahu akbar takbir, maka bulikakan pancingan. Kayak apa memberikan pancingan? Oh, Allah juga nang kawa menolongi aku bertakbir. Allah juga nang kawa menolongi aku membaca Fatihah. Allah juga nang kawa menggerakkan ulun sembahyang jungkang ruwet ini. Masa aku meminta surga? Nang penting aku gawi perintah-perintahnya, aku jauhi larangannya. Masalah surga neraka itu urusannya. Apa? Mantap sudah sampai kayak itu. Nah, pancingannya itu kita menggawi ujar Rasulullah tadi, barang siapa hadir menuju majlis ilmu maka Allah akan mudahkan jalannya ke dalam surganya Allah. Lalu kita rajin mulai mana tadi tulakan ke sini, berkumpul di sini, dan alhamdulillah ulun mulai berbaik ujung bang para kandangan daripada keberbainya, tapi sudah dapat berbaik. Nah, tapi Allah pengambau bila pian keberbay melalui pengambau, bila pian melalui orang yang menjual motor, kuda-kudaan, sesapu, tabungan, maka terlewati pengambau. Nah, jadi lebih enak menakan ketakunan di situ, tak aja orang. Sadar bro. Dan kalau hendak mencari di YouTube, nah kami ada bisi YouTube, Majelis Dakwatul Mustafa ada YouTube-nya. Kalau hendak mencari di biasanya lah sini bro. Bahan apa aja sih dia cari ya. Pada keluarga sekalian, nah itu sebuteng dulu. Durungan kita tuh untuk mencari ridhanya Allah lalu hadir di majelis. Dan para keluarga sekalian, ujar Rasulullah wa innal malaika la tad'u ajnatiha ridwan talibil ilmi. Sesungguhnya para malaikat itu mengurak halarnya, sayapnya. Napa itu ridan? Karena ridha, karena sukanya itu talibil ilmi, bagi orang yang menuntut ilmu. Bahkan dalam riwayat lain itu ada fadilat orang menuntut ilmu itu ketika kita berjalan, ketika kita berkendaraan, ketika kita bermotor, itu sebujurnya kita berada di atas sayap-sayapnya malaikat. Berjalan itu, kenapa? Karena ridha, suka benar orang yang menuntut ilmu. Bahkan di situ apa disebutkan wal hitaya wa innal alima yastaghfiru lahu man fis sama wa man fil ard wal hitanu fi jawfil ma'. Dan ketika orang-orang itu dalam menuntut ilmu agama, maka berataan binatang-binatang yang ada di muka bumi, yang ada di langit, makhluk-makhluk Allah berataan itu menuakan, dan termasuk wal hitanu fi jawfil ma', dan hewan-hewan yang ada di lautan. Kenapa itu? Iwak-iwakan yang ada di laut berataan itu mendoakan orang yang menuntut ilmu. Kenapa jadi sampai di situ dalam hadis itu disambat iwak-iwak yang ada di sungai-sungai? Kenapa jadi iwak yang disambat itu? Kenapa? Itu ujar ulama mengatakan karena iwak ini kada beilat. Pian menyiangi iwak adalah tatamu uyau itu ilatnya bejulur. Adalah uyau atau bejulur-julur ilatnya adalah. Ada kalau iwak kenapa nang beilat? Karena pikirkanlah. Udah tahu jawabannya uyau dong. Kenapa jadi sampai iwak nang kada beilat menuakan? Ini utamanya tuh luar biasa. Binatang nang kada beilat aja menuakan lawan orang nang menuntut ilmu agama. Kan luar biasa Allah. Makanya ujar Imam Syafi'i, menuntut ilmu ini merupakan kewajiban kita. Kayak apa orang tuh hendak dapat ilmunya, ya nang hadir di majelis-majelis ilmu tadi. Siapakah gurunya? Maka hadiri majelis-majelis ilmu itu. Ujar Imam Syafi'i, ulun rancaklah bilanya menyambatakan perkataan Imam Syafi'i, maka ulun takuni dulu
jamaah tu mentakon tahulah lawan Imam Syafi'i. Mayoritas kita Indonesia, kalau kita rendahkan lagi Kalimantan Selatan, itu rendahkan lagi termasuk Puan kita, itu bermazhab Imam Syafi'i di dalam ilmu fikihnya. Ini ada 4 mazhab kalau nih, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Syafi'i, Imam apa? Hanafi, yalah. Imam Asy'ari itu lain, Imam Samudra lain juga. Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, 4 mazhab. Mayoritas kita Indonesia kebanyakan bermazhab Imam Syafi'i, termasuk bubuhan kita ini Imam Syafi'i. Lalu misalnya nih ada orang bertakon, ujar orang Imam Syafi'i, ikam mazhab siapa? Malu kita menjawab, aku ti Imam Syafi'i. Ujar. Buat juga A-nya. Halah aja orang. Imam Syafi'i ya aja. Hadang dulu aja orang. Ngaran Imam Syafi'i itu orang siapa? Nah, ajar. Syafi'i pam ya aku tahu. Imam Syafi'i ngaran sidin sebujurnya lain Imam Syafi'i. Kalau kita rancak langsung baca hadis tuh dan sampaikan boleh riwayat daripada Abu Hurairah aja. Itu gelar kalau Abu Hurairah. Kalau nya diartikan Abu Abah Hurairah kucing. Kalau ngaran asli sidin kada Abah kucing. Abu Hurairah itu gelar. Ngaran sidin asli siapa? Abdurrahman gitu lah. Nah Imam Syafi'i ini yang minimal kita itu tahu bilanya ditakoni orang mazhab siapa? Imam Syafi'i. Jadi orang takoni orang Imam Syafi'i itu siapa? Berapa puluh tahun kita bermegang mazhab Imam Syafi'i. Ya sekurang-kurangnya ujar guru di pondok itu nang tahunya itu ngaran sidin sampai ke bin. Siapa ngarannya sidin? Nyaman aja ngaran sidin. Mudah diingatakan siapa? Muhammad bin Idris. Dapat udah. Jadi bilangnya ada bertakwan Imam Syafi'i siapa? Muhammad bin Idris. Lahir di Palestina. Lahir beliau di Gaza, Palestina tahun 150 Hijriah. Wafat pada tahun 205 Hijriah di Gaza, di Mesir, di Makkah. Kalau nama panjangnya tuh Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi'i bin Sa'id bin Ubaid bin Abdul Yazid bin Hashim bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf. Dilahirkan pada tahun 150 Hijriah di Gaza, Palestina. Wafat pada tahun 205 Hijriah. Itu Imam Syafi'i. Sedikit kita nih sebelum kita menyampaikan kata-kata Imam Syafi'i. Beliau ini luar biasa. Umur kurang lebih cuma 54 tahun meninggal dunia. Sampai wayah ini karangan Imam Syafi'i, mazhab Imam Syafi'i tetap harum dan mulia luar biasa. Umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Imam Syafi'i. Umur 10 tahun sudah hafal kitab hadis Muwatta karangan Imam Malik. Berisi hadis. Umur 15 tahun sudah berfatwa dan fatwa sidin diakui oleh ulama-ulama Tuhannya zaman itu. Dan di antara kelebihan Imam Syafi'i ketika guru sidin menerangkan sebuah hadis, misalnya disampaikan oleh guru sidin menerangkan 600 hadis dibaca, 500 hadis dibaca, tuntung sudah guru tu menyampaikan tuh misalnya sajam suruh Imam Syafi'i mau ulangi mulai awal sampai akhir hafal bacaan Imam Syafi'i. Maka ada misalnya orang yang menantang pendapat Imam Syafi'i, hadang dulu alimnya, alim siapa gerak? Alim Imam Syafi'i jelas luar biasa. Kita mulai jam
9 ada deh. Ini 20 menit lah ya. Iya. Sebelum kan parut. Begaya panitia ya. Pak. Tapi bujuran jadi Mustafa. Makanya pantun tadi makan ketupat aja kalau gawe ya. Ayo bayangkan guru menerangkan 500 hadis, tuntung guru kayaknya ke 500 hadisnya itu hafal Imam Syafi'i. Ada kita kira-kira mulai tadi 20 menit sudah pun suruh mau ulangi. Nggak pernah ingat pantunnya, kita pun ingat. Imam Syafi'i luar biasa. Dan di antara karamah Imam Syafi'i dalam manaqib beliau itu, beliau ketika bulan Ramadan 60 kali khatam Al-Quran. Itu nanti hitung aja 60 kali. Ada kita Bang? Umur 60 berapa kali kan sudah? Sidin 60 kali. Wajar umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Ada kita juz aman 30 tuh gitu hafal. Itu kena handap-handapnya aja kita hafal. Ya ada kisah. Nah, sampai ada kisah. Ada kisah dulu ya. Ada kisah. Tuh, kisah anak ada. Mantuk kan terus ini udah. Ada kisah gue, Cila. Kisah anak ada. Terserah ada. Itu kisah anak ada. Itu mulai waktu aja nak itu. Ini kisah hanya di masjid. Ini kan ada masjid sini Bang lah. Masjid. Sidin ini si Julak nih, bila turun ke masjid pasti jadi imam. Ditunjuk orang jadi imam kada. Nggak ada kalau masjid-masjid ditunjuk orang jadi imam sekaligus kaum. Itu otomatis jadi imam terus Sidin. Ada Sidin ini bedanya turun ke masjid jadi imam Bang. Bedanya Sidin turun yang lain gak ada kawan naik jadi imam. Napa marganya nah? Ya Sidin datang orang ajan Sidin sudah di imaman. Untung udah ajan amat gitu Sidin. Ya apa orang lain naik namanya Sidin becungkungan sudah. Maka bila orang lain tak dulu naik, bulik Sidin. Dan nak umpati resah punya Sidin. Ini banyak pelajarannya di kisah itu tuh. Sidin tuh Bang, tapi kekurangan Sidin ini hafalan kada banyak. Nah, tapi kata benar jadi imam disuruh ada orang punya nang tagetil tadi kita naik jadi imam. Kada marga Sidin bertugas jadi imam kada. Kisahnya nih. Cuma hafalan kada banyak. Hafalan surah itu cuma 2. Qul ya lawan qul huwallah. Bilanya naik imam maghrib hantam Sidin rakaat pertama qul ya, rakaat kedua pasti qul huwallah. Karena Isya datang pulang jadi imam pulang qul ya qul huwallah pulang. Kena subuh qul ya qul huwallah pulang. Ada apa-apa pangaran surah tadi. Cuma kekanakan jadi buhulutan. Menjaga kanakan. Nah, datang Julak. Datang Julak. Ayo kita betangguhan nah jaga kanakan. Imbah rakaat pertama napa nah? Surahnya. Jenazahku qul ya jenazahku. Ada jenazahku udah boleh sama aja. Kayak apa hendak sama? Ya bakal sama itu menjadi serkul ya Sidin. Kuliah sih kan jadi masalah Bang, bagus lagi afdal. Ada itu tuh hanya orang 2 kol aja. Kuliah lawan Allah. Karena Isya kayak itu pulang sampai kekanakan tadi bertetangguhan. Maka Sidin ini pemanasan abut kekanakan belum lagi takbirnya. Sidin udah takbir Allahu Akbar jadi imam. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Akan-akan belum takbir lagi. Nah, akan-akan baca tangguhan. Nah, jadi bilanya sembahyang
bawara badudi memang sudah takbir badudi begemat dasar bawara udah kamat nyar berjalan berete makan kecuali awal nampak misalnya nih sampai sini tuh dengar telinga Jusidin ngaran panas awas Jusidin aku imbah bulik isane anak mencari jus amma anakku hafal nang lain habis isa bulik ke rumah buka jus amma ternyata jus amma itu panjang-panjang kita buka mulai awal amma yatasa'anun anin nabail azim panjang ini udah kawal apa nang panjang ni ya cari pulang nang lain karena Allah ada sabihis kau hajepang menjadi ditarusakan sabihis nih cuma banu tak hal kata fazakir jadi situ banu fazakir innama anta muzakkir jadi tak kasih itu sasat ada kawan juga sih namanya habis ini nanti bawa cari pulang ada aja nang handap apa nang handap wal asri di 3 ayat ijazah nasrullah di 3 ayat inna a'tayna 3 ayat dicari sidin pulang nang mana nang paling nyaman kata-katanya ada nang handap cuma ngalih kata-katanya 3 hidin cari sidin ternyata dipilih sidin inna a'tayna saminggu mahamal inna a'tayna kan sudah tua apa lain nak enggak ya ulun nih nak sudah hafal seminggu belum tentu hafal terkadang nomor HP seorang aja kan gak ingat perkara nang pina inteng pina nyaman seminggu sidin hafal inna a'tayna sudah bermula hafal lalu turun pulang maghrib nih kekanakan sudah jinguk-jingukan mulai lawang nah kekanakan bulak datang ayo kita tangguhi imbah Fatihah napa surahnya ya jenazah ikum aku nomor 2 jenazah ikum qul huwallah ini makin panas tali ngasih awas sidin ku gendik tuntung kamat langsung jadi imam sholli maghrib sudah Allahu Akbar kekanakan tadi belum takbir lagi menuntung makan Fatihah bertanggungan surah tebang gegewirnya tapi untung juga hanya hadir di masjid jadi bagus benar tuh kekanakan hadir di masjid walaupun hanya bergaya dia takkan kekanakan hadir di masjid walaupun hanya bergaya bawai ada bapak nya kekanakan itu mau jadi takbur baka kekerasannya ingat kayaknya seakan-akan ingatannya bilanya ke masjid pasti aku ditakbur jadi nama napi napa nyarikan ditetahani dia takkan kekanakan ini bayi sekali sahapa kekanakan ke gaya di masjid habang tadinya jadi jentik ampehnya nya masalahnya kekanakan tuh itu gawiannya bagaya kekanakan itu jadi punya nang tuha pulang bagaya berarti kekanakan nya masalahnya kita ini bahari kekanakan 2 adalah bahari yang langsung Tuhan pasti kekanakan kalau kita bahari kayak apa gayanya apa ya gulung saja dah timbai ke situ karena gulung simpak yang tarawih banyak bagayanya daripada tarawihnya itu bahari kekanakan kita gulung nang anu tuh nah sejadahnya nang kayak surban tuh timbai Allah ada nang nakal katiknya lampu baliknya lampu timbainya nang sebelah pas hendak sujud paninian pakai gigi palsu karena muhahidin malah cong gigi palsu kan bisa mbah melacung tuntong sudah nih gegap sini udah tamu juga sekalinya sangkut dia nang kayak ini nah bulu-bulunya nih gigi palsu paninian itu sangkut timbai pulang mereka kan musaikum pas karena pak imaman sujud besar maka lampu belum bakatik lagi sudah bakatik lampu dihahar oleh pak imaman di imam kenapa nih pindah besar dia dilihat gigi palsu
Maka imaman ini bilang sadang juga aku jadi imam setiap kali sujud terakhir aku meminta ya Allah mudahan aku berjagi kau menukar gigi palsu. Ternyata mungkin Allah mengirim malam ini. Dipasang oleh Pak Imam sadang. Padahal paninian di situ babang mencari mana ampun kau di sini. Itu kisah percaya juga sadang. Nah kembali tadi ujar kaya ugente ini awas kena ugente. Tuntong ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kanak-kanak tadi bertanggungan. Ayo nama surahnya. Kuliah di situ. Adang dulu. Aku kuliah juga di situ. Terus Allahu Akbar tadi hanya takbir nih. Sekalinya kada kuliah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jangan kanak-kanak salah kita. Dikira kuliah tadi sekalinya inna jenang saikong inna apa? Tagana di inna bang. Si Dini sebelum melanjutkan surah tadi betagur sudah hati. Jadi hati baca kada baca. Nya pianna bilanya hafalan toh belum dibawa di orang banyak walaupun sudah lancar di rumah bilanya dibawa ke orang banyak palain nah gugup kita kumpulan guru-guru nih nah minta maaf bila salah-salah menyampaikan hafalan gugup sidin gugup kita baca Bismillahirrahmanirrahim inna tagana. Nah, jangan akan salah sudah kita tangguh. Ayo takbiran Allah. Cuma indah inna ranai sidin. Menyambung nih kada kawa. Inna apa? Diulang sidin, ulang sakali kada hendak bedain. Tatap pang inna dikarase. Cuma inna apa? Semuanya kada ingat lagi. Aku pang jahilin dalam hati ini nambah balagu nang pina kayak orang di kaset-kaset di HP juga tuh. Enggak kalau masih Musyahari Rasyid masih nang Bismillahirrahmanirrahim. Kisah alam dah. Coba sidina Bismillahirrahmanirrahim. Inna tatap pada nyambung. Makmum beritaan di belakang ranai. Kenapa? Kenapa menyambungkan juga? Masalahnya tagana di inna disambung inna abtaina kalau lain masih kuliah sih mudah mungkin hendak benar disambung inna anzalna kalau lain jadi ujar beritaan di belakang berenanya nah dan hati pemberitaan dong berenaya sambung diulang hidin pulang Bismillahirrahmanirrahim inna kena pulang hendak laku ancap tatap juga gana Bismillahirrahmanirrahim inna itu kena juga ada nang di belakang nang dihiga namanya sudah kahun mapan nang dihiga nih nang digenang di rumah macam-macam mungkin nang dihiga nih kalah manang bila tagana di inna aku nang nyambungnya bila sidin tapulik di situ pulang soalnya diserta bulik pulang Bismillahirrahmanirrahim inna pas disambung dengan higa tadi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dengan higa sebagai jusidin Allahu Akbar jujur juga jakanya toh tapi alhamdulillah orangnya berilmu beritaan jakanya kada berilmu kira-kira banyak nang bukahan tetawaan ampihan sembahyang ada ini karena berilmu tetap mengiringi kenapa surah di dalam sembahyang hukumnya sunat itu salah di surah abdul benar jangan mau perakah bujur duit sidin ngaran inna mana nih ini mahir sembahyang kipayah ini saya masih inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
jadi jeneng anu ini kada salah kira-kira sambungannya. Tegena inna sambungnya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebagai juga imam Allahu Akbar. Para keluarga sekalian, apa Imam Syafi'i umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Imam Syafi'i umur 10 tahun sudah hafal kitab Muwatta berisi hadis-hadis karangan Imam Malik. Umur 15 tahun sudah berfatwa, dan fatwa diakui oleh ulama-ulama yang tua-tuanya dan bujur fatwanya. Setiap guru menjelaskan 500 hadis, 400 hadis yang dibaca oleh guru, langsung di situ juga hafal. Setiap bulan Ramadan 60 kali khatam Al-Quran. Nanti hitungnya. Apa perkataan Imam Syafi'i? Menjadi Imam Syafi'i karamallahu wajhah, ma taqarraba ilallah ta'ala bi syai'in ba'da adai faraid afdal min talabil ilmi. Tidak ada, bahasa anunya tuh kadada ibadah nang lebih utama setelah sembahyang nang wajib afdalu min talabil ilmi, yaitu menuntut ilmu agama. Jadi ujar Imam Syafi'i, kadada amal ibadah nang paling afdal setelah nang wajib sembahyang adalah ibadah menuntut ilmu agama. Kenapa jadi sampai kayak itu? Karena orang beramal ibadah amunnya kada berilmu sia-sia. Apalagi ibadah nangarannya ilmu tasawuf ini luar biasa. Kita nih sedikit lagi ya. Tempat lagi lah. Dengar sampai. Kita nih dalam beramal ibadah ini sudah Allah tolongi tadi. Hadir di majelis ilmu, membaca ratibul haddad, luar biasa amaliah ratibul haddad ini. Aja guru tadi menyarankan mudahan kamu beritaan membaca yang ini palingan mau umpati zikirnya la ilaha illallah. Itu barang diumpati dulu sementara nih, kada kalau ada di bukunya misalnya. Nah, ratibul haddad luar biasa dia amaliah itu sudah syukur benar kalau kita sudah ditolongi oleh Allah, hadir di majelis, lalu membaca ratib, membaca zikir, macam-macam yang dibaca. Apalagi 4 sembahyang berjamaahnya misalnya tadi. Nah, itu udah luar biasa. Lalu ketika kita memikirkan pulang di situ tuh, jangan kembali ke ilmu tasawufnya pulang, jangan merasa paling mulia daripada orang lain. Jangan mentang-mentang sudah aku tulak rajin, jangan merasa aku yang paling harap, jangan. Lalu kita berisi, aku ini Allah yang menolongi, kembali kata jadi kepada pancingan Allah yang memberi taufik hidayah. Ketika kita melihat orang yang belum diberi taufik hidayah, maka kita doakan mudahan hanya itu diberi taufik hidayah. Kawaju kita berkumpul dan kita ajak yang lain-lain. Ada tetangga kita malam Rabu aurana, ayo kita berkumpulan di Masjid Nurul Islam ini. Ketika pian mengajak itu, nah itu orangnya dakwah. Orang dakwah ini bukan harus bisa ceramah. Orang dakwah ini bukan harus berisi titel tuan guru atau ustaz. Orang dakwah ini ke seluruh manusia kawan. Lalu apa? Nang kita ini kawa mengajak orang lain, relawan kawa mengaturakan lampu macam-macam. Ini dakwah sebetulnya. Ketika kita seekong kita ajak, ayo 4 dalam motor kami masih buang, ayo kita berbuat. Atau kita bersebeda motor ni sorangan, lalu kita bawa kawan seekong. Itu dakwah ngarannya, mengajak. Ketika kita mengajak dalam kebaikan, maka inya 4 hadir dalam kebaikan itu, kita pun dapat curitan kebaikan-kebaikannya itu. Lalu kita pikir alhamdulillah Allah memberi taufik hidayah lawan kita. Nah, ketika itulah maka kita ingatkan jangan merasa kita orang paling mulia, karena kita ini diberi taufik hidayah dari Allah Ta'ala. Sebutin ada riwayat, ada orang yang bergelar abid. Di dalam kitab saya Salikin itu dikatakan abid itu bukan berarti orang yang kada alim. Abid itu orang alim, tapi alimnya di ilmu syariat, alimnya di ilmu fikih. Kalau nya abid dipadahkan kada alim, ini kada. Abid itu disir alim, tapi alimnya khusus di ilmu syariat. Sembahyangnya bujur sudah, baudunya bujur sudah, lalu nya beramal ibadah. Nah itu abid ngarannya. Tapi ilmu tasawufnya nya kada tapi tahu. Nangaran membasih hati, nangaran takaburia nya kada tapi tahu. Tapi ibadahnya bujur. Seorang abid ini beribadah, bahkan berkhalwat luar biasa.
dan mempunyai karamah. Mempunyai karamah pulang. Setiap si abid ini keluar daripada khalwatnya, setiap abid ini keluar daripada rumahnya, itu napa? Dinaungi oleh awan. Jadi bilanya keluar sih dia ketemu kepanasan. Sampai-sampai berisian ibadahnya dapat buah daripada hasil ibadahnya tuh diberi oleh Allah Taala, karamat nang itu. Pokoknya bila kemana-mana pasti awan di atas menaungi, ketemu kepanasan. Suatu hari abid ini hendak turun daripada khalwat, lalu hendak ke buta nih, mencari-cari melihat-lihat keadaan buta. Wah ini kayak Pak. Ketika turun berjalan, ternyata waktu itu orang nang di kuta ini ada nang asalnya itu sebagai orang periman. Bahasa kitanya maksiat macam-macam digawi asalnya. Tapi waktu itu inya terpikir aku hendak berjalanan, hendak tafakur, hendak taubat nih bujur-bujur, melihat keadaan kayak apa. Nah, ahli ibadah bertamuan lawan ahli maksiat tapi inya bertobat. Itu tasampok. Belum nih kita sampok nih, sudah kelihatan. Ujar nang ahli ibadah, ya Allah, sial benar aku hari ini. Kenapa sialnya? Tatamu tasampok kawan bahari nang maksiat terus digawinya. Jakanya ada jalan aku meliung. Kada hendak bertamu orang nang ahli maksiat ini. Ujar ahli ibadah nang beisian karamat dinaungi oleh awan. Tapi nang ahli maksiat tapi nya bertaubat, ya Allah, hari ini ulun untung benar. Beruntung benar ulun hari ini. Dalam hati sidin, aku beruntung hari ini nah karena apa? Pacangan tasampuk kawan nang ahli ibadah bahkan berkaramat luar biasa. Mudah-mudahan berkat aku tasampuk ini nah ulun tobat ya Allah, ulun berhenti daripada maksiat, ulun hendak bujur-bujur kembali, hendak minta bimbing, hendak bujur-bujur kembali taubat. Ujar ahli maksiat tapi nya bertobat di situ. Ternyata apa? Ketika tersambung di situ pandangan Allah lain. Allah menghurupi nang asalnya ahli ibadah dinaungi oleh awan, ternyata menaungi ahli maksiat tapi inya bertaubat karena Allah Taala. Di sini apa ngarannya? Sumbung ada. Kita nih sudah pakaian kayak ini, pakai surban misalnya, pakai gamis, pakai topi, sudah 4 pengajian. Alhamdulillah Allah memberi taufik hidayah pula. Tapi di situ pula ingatkan kembali akan lawan hati kita, jangan merasa aku nang paling mulia. Ketika kita merasa paling mulia, maka di situ hati-hati hati kita ini. Maka berhati-hatilah dengan hati. Kan Allah Taala setumatnya merubah. Apalagi ya maunya menyambat ya bu neraka, ujar menyambat ke orang bu neraka. Apalagi ya menyambat napa berhabsi-habsian, napa bertahlil-tahlilan bid'ah. Seluruh nang bid'ah pinar neraka andapnya. Hati-hati nang itu. Kayak nang seorang ampun neraka. Kayak nang seorang nang ahli surga sudah. Nah, mudah-mudahan kita ingat terusnya. Berapa kumpul di sini maka kita tuntut ilmu agama. Para keluarga sekalian rahimana wa rahmatullah. Salam guru. Misalnya kalau guru mantap ya, makin gair ulun. Malam deh. Kecuali ada pengalaman di sini. Para keluarga sekalian, sebujurnya banyak hendak disampaikan, hendak dikisahkan. Cuma karena waktu sudah landung, mudah-mudahan kita berdaan diberi manfaat dengan ilmu-ilmu yang disampaikan, dan mudah-mudahan Allah memberikan pemahaman lawan kita, dan mudah-mudahan Allah meridhai kita, Rasulullah mencintai kita, apa yang kita gawi dipahamkan oleh Allah, dan mudah-mudahan kita awal terus beramal ibadah. Amin ya rabbal alamin.
Sekian yang Allah sampaikan mulai jam 9 tadi sampai ini. Mungkin kesimpulan yang pertama adalah rajin-rajinlah dalam menuntut ilmu agama. Jangan pandang gurunya siapa-siapa. Yang penting ketika gurunya mengajarkan dalam kebaikan-kebaikan, ayo tetap hadir di majelis ilmu. Pertama. Yang kedua, ketika kita hadir di majelis ilmu, ini sebujurnya adalah jalan menuju jalannya surga Allah Ta'ala. Yang paling mudah adalah hadir di majelis ilmu. Kalau nyapian sembahyang, mengantuk batal sembahyangnya bila taburing. Itu kalau pernah sembahyang, taburing, batal ada? Batal lah. Bau aja taburing batal. Bagi sembahyang taburing, adalah sembahyang taburing, ada yang mencari betul. Tapi ketika pian hadir di majelis ilmu, walau taburing mulai awal mengaruh sidin, ada betul pahalanya. Orang hadir di majelis ilmu, walau minum makan, ada betul pahalanya. Wadai misalnya minum banyu, ada betul. Tapi pilihnya ibadah sembahyang, makan minum betul. Ibadah menuntut ilmu ada betul. Bergerak-gerak di dalam sembahyang lewat daripada 3 kali gerak berturut-turut, batal sembahyang. Ibadah menuntut ilmu walau berhunjur, bersila, benu beting harap. Ada dia panggalau. Benu beting harap, benu berubah, benu berkacam, benu ini kada batal. Ini kelebihan orang menuntut jalan menuju surga Allah. Kemudian seterusnya kesimpulan yang dapat kami sampaikan, jangan pernah kita merasa paling mulia walaupun kita sudah diberi Allah Ta'ala untuk orang menuntut ilmu, untuk mengerjakan perintahnya, menjauhi larangannya. Tetap kita merasa kita ini adalah pertolongan Allah. Boleh kita beramal ibadah karena hendak ini, hendak itu, tapi nyatakan kemuliaan pancingannya tadi, ini adalah pertolongan Allah di jalan Allah. Nah, para keluarga sekalian, kiranya sampai di sini yang dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat lawan kita berataan. Mudah-mudahan keselamatan kita selamat dunia dan akhirat. Ulun minta rida lawan pian berataan. Wabil khusus kepada Tuhan kita, pada guru-guru kita berataan di sini. Minta maaf, minta rida ulun kurang adab lawan pian berataan. Mudah-mudahan sekali lagi ada manfaatnya lawan kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.